ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Jokeras Gaming นครแห่งราชา อยู่กับ Hogwarts Legacy EP ที่ 22ไปเรียนวิชาศัพท์พิเศษ เจ้าบอมบาดาคาถาบอมบาดา เราจะไประเบิดของกัน หนึ่งในคาถาที่แรงที่สุด เนี่ยทางนี้ Housegoose can procure rancid meat and live once as a word, but one bad whip. ก็มีทางนี้อยู่นี่หว่าเดี๋ยวไปใช้ไปไกลทำไมวะนะเราได้ยินสิ่งนั้นใช่ไหมได้ยินใช่ไหมแต่เราหามันไม่เจอเอาหิวกันในอนาคตห้องนี้จะเป็นห้องของศาสตราจารย์อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้โดนไล่ออกจากอันนั้นแล้วก็มาเป็นศาสตราจารย์ในฮอกวอตส์รู้สึกเขียนในเล่ม5เป้าวะจะมาโดนไล่ออกนานแล้วล่ะได้ออกจากฝูงดับเบิลดอใจดีก็เลยให้มาอยู่ในห้องนี้เป็นห้องเรียนดาราศาสตร์อีกห้องหนึ่งไม่ใช่ดาราศาสตร์พยากรณ์ศาสตร์เอาละเรามาถึงแล้วสำหรับคาถาบอมบาดาดูตามันสิมีขนกระเจิงแบบนี้ด้วยเหรอExcellent work today. Class dismissed. ขอบคุณค่ะ I take it you're ready to learn your new spell. พร้อมค่ะ I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. อย่าเธอคาดไว้คาถาระเบิดทำคนบาดเจ็บได้จงใช้อย่างระมัดระวังแน่นอนค่ะอาจารย์ I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. ไม่เป็นไร Nice and steady wand movements. ไม่เป็น Remember, ไรค่ะ the exploding charm is highly volatile. ปีเจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวมาดามเขาก็รักษาให้ได้ Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins. อันนี้แหละBombarda! Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. แน่นอนค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณก่อนค่ะเจอแล้วไอ้เรียบร้อยอาจารย์ขาไม่ให้หนูพ่นบ้างคุ้นอ๋อมันบินอยู่ข้างนอกอะไรอีกอะเก็บถึงศาสตราจารย์ฮาวเวิร์นฉันยิ่งกว่ายินดีเสียอีกที่จะได้ไปเก็บขนพัฟสกีนพัฟสกายพัฟสกีนพัฟสกายอ๋อก็จำได้ว่ามันอ่านว่าพัฟสกรีนนะพัฟสกรีนที่เหลือใช้จากคุณฉันน่าจะไปเก็บมันได้ในครั้งหน้าที่ฉันทำของไปส่งที่ปราสาทฟังดูเหมือนคุณจะมีมันมากเกินพอที่จะใช้ในชั้นเรียนสินะคะบางทีคุณอาจจะมีเวลาว่างพอที่จะจิบชากันสักถ้วยนกน้อยกระซิบบอกฉันว่าคุณเคยได้พบเจอกับออกมาคามีออกคลามี
เอามาคามี่มาแล้วฉันต้องขอบอกเลยนะว่าฉันคงไม่ปฏิเสธหรอกนะคะที่จะได้ฟังเรื่องนั้นฉันเองครั้งหนึ่งก็เคยได้พบกับเวลสีเขียวละอ่อนตัวหนึ่งเวลสีเขียวอ่อนตัวลูกมังกรเวลสีเขียวอ่อนตัวหนึ่งเหมือนกันในตอนที่ฉันออกไปเก็บหนังคางคกในแถบตะวันตกซึ่งแน่นอนว่ามันอาจเป็นลูกไวเวิร์นก็ได้ยากที่จะบอกได้ในวัยนั้นยังไงก็ตามชีวิตที่อยู่กับพวกสัตว์วิเศษก็คงไม่เหมาะกับพวกคนใจอ่อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะฉันจะตั้งตารอการตอบกลับของคุณ Artifact Now Demiguise I now Demiguise รอลุกได้ยังลุกสิลุก Mine now, demiguise. Revelio. เฮ้ยมีตุ๊กตาดิฟเฟิลด้วยไหนวะทางออกมืด Lumos. อาจารย์คะ Professor, might I have a moment? Yes. What is it? ทำไมอาจารย์ถึงสนใจเรื่องสัตว์วิเศษคะ I was wondering, what inspired your interest in magical beasts? Are you considering some sort of profession in the field? หรือว่าสัตว์วิเศษมันน่าลงไหลมากเลยเปล่าค่ะ Truthfully, I'm not. But I am interested to know why you chose this path for yourself. I see. I suppose that seeking to understand the motivation for selecting one's path is a worthy pursuit. I believe that when choosing a path, particularly of a scholarly nature, one must take into account both one's enthusiasm for a particular subject, as well as how one may best serve the students to whom one is obligated to both inspire and teach. Of course, Professor. When did your path become clear? I recall it quite vividly. It was the summer between my 6th and 7th years. I read in the Prophet about a wizard who'd been selling alchemy eggs and disappeared in the mountains near my home. I knew of the alchemy, of course, from my studies, but they are native to lands east of here, such as India. I wondered if it was possible that an alchemy could be so nearby. Hence, I went to find it. Seems quite a challenge, finding an alchemy in the mountains. It was. After a few days, during which my parents grew increasingly annoyed at my absence, I found what little remained of the wizard egg trader. He was near a tree hollow. And there, inside, was a nest with 7 silver alchemy eggs. What did you do with them? Nothing. Beasts are to be valued for what they can provide for wizard kind. Protective clothing, potion ingredients, even wand cores. Only poachers see the value in ending a beast's life for galleons. I left the eggs alone. I hid. And moments later, the beast flew right over my head. Breathtaking. She then seemed to all but disappear as she shrunk to fit into the hollow. That sounds incredible. Indeed. I knew in that moment that I needed to understand all that I could about beasts and ensure that wizard kind learned to benefit properly from them. Now, I trust that I have answered your question. You would do well to continue your study of beasts, regardless of your chosen path. Beasts and all that they provide will vastly improve your life, and perhaps one day even save it. I shall remember that, Professor. Thank you. Excellent. You have it well in hand. Alohomora. ก็ตามที่จดหมายบอกคนที่เคยเจอออกคามี่อาจารย์แกก็เลยแบบสนใจเรื่องสัตว์วิเศษพอเจอออกคามี่ส
สำหรับคนที่ไม่รู้ออคามีไปดูเนี่ย ไปดูเนี่ยนะไล่ไปดูอย่างเดียวเลยมันคืองูผสมนกก็ตัวเป็นงูแล้วมีปีกแล้วมีปากเป็นนกสามารถขยายยืดหดตัวลงไปในภาชนะต่างๆได้อาหารโปรดจะเป็นพวกแมลงแล้วเวลาออกไข่มันก็จะเป็นแบบเงินแท้ซึ่งแน่นอนมีมูลค่าสูงมากไม่รู้กิโลกรัมละเท่าไหร่แต่ก็แพงแต่เงินแท้ก็โอ้ยราคาสูงอยู่นะปัจจุบันก็ยังถือว่าราคาสูงภารกิจต่อไปไปหาเซบาสเตียนก่อนแล้วก็จะไปภารกิจหลักหนึ่งอยู่ไหนวะ Undercoff ก็ต้องทางนี้ไม่ต้องห่วงฉันไม่หลงทางหรอกเพราะจำแผนที่ได้อยู่มั้งแหละแหมมันก็พาไปสักไกลใช่ Lovely complexion on such a frown. There, isn't it? ไอ้กลิ่นไอนี้มันอะไรความเหม็นเหรอเดี๋ยว In a sense, well, albeit on your own head, it is not. เธอค่ะไม่สนใจสิ่งที่คุณหรอกค่ะอยู่ไหนจ๊ะผีเสื้อน้อยอยู่นี่ผีเสื้อตัวน้อยไปเข้าไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่แล้วเอาเอกสารมาให้ฉันเดี๋ยวนี้จะว่าไปเมื่อกี้ลืมเก็บนี้นี่หว่าไออันนั้นอะอะไรวะไอสมุดอีกอันหนึ่งแล้วฉันจะเดินลงข้างล่างทำไมเนี่ยไม่น่าเชื่อตามอีแผนที่เลยเอาเข้าไปมันหายากตรงไหนไว้ประตูกลเนี่ยมาแล้วจ้าเซบาสเตียน You'll never believe what I've learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องใช้ครูซิโอเพื่อเข้าถึงเขาไม่อยากที่จะแบ่งปันองค์ความรู้กับผู้ที่หวาดกลัวสำหรับมันฉันเห็นด้วยแล้วก็แค่ทำเป็นสิ่งที่เราต้องทำมันก็น่าเสียใจนะที่ต้องใช้มันอะI know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. เราควรจะบอกเขานะบอกเถอะขอร้อง We need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. ไม่ต้องหรอกเพราะว่า And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? ขึ้นมาในหัวต่อ You're a แล้ว liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Loomis. Ominous. I'll be on my way.
ขึ้นมาในหัวจริงๆนะตอแหลเซบาสเตียน I am not letting this go. แค่แล้วเขาไม่ยอมหยุดอะ Ominous. Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. เกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่เขา I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spell book. ตำราทำให้เซบาสเตียนมีความหวังตำรานั้นดูเป็นที่กังวลอยู่นะ Some references Sebastian mentioned in the book do worry me. I'm glad you understand. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Revelia. อุปปนหมดยังนะหมดแล้วเนาะแย่มากเซบาสนายไม่ควรใช้คาถาจากอันนั้นนะเพราะฉันเห็นอนาคตมาหมดเลยแต่มันเปลี่ยนได้ไหมวะมันจะมีจุดจบอื่นไหมวะนายก็ยังอยู่ตรงนี้นะจะว่าไปก่อนไปทำภารกิจต่อไปไปเอาของแป๊บของหมดตัวแล้วจ้าเรียบร้อยพอฟาร์มเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับดิกพอดีมันมีเควสอันนั้นอีกอะ ไอเควสที่ทำค้างไว้ของเทสตอร์ Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we both can see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts, but sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. กูจะพูดไงดีมันโง่ลงไปตายเองอะมันตกลงไปตายเองอะคือไม่รู้จะตอบไงดีเพราะมันโง่เอง It sounds to me as if your master got what he deserved. Deke never wanted anyone to get hurt. Not the phoenix, not Tobbs, not even master. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before.โมโหโดนกระถานิดๆหน่อยๆตกไปตายแต่
ยังไงเอลประจำบ้านก็ทำอะไรเจ้านายไม่ได้อยู่แล้ว มันโง่เอง คุณมันโง่เองช่วยไม่ได้ ไปภารกิจกับป๊อปปี้สวิงกิ้ง ไปกับป๊อปปี้สวิงกิ้ง แผนที่โลกฟาร์มเสร็จแล้วพร้อมสำหรับการบวกแล้วป๊อปปี้ไม่มีงั้นเราต้องไปถึงกันเอาล่ะมาถึงนี้แหละพร้อมกับของที่ฟาร์มอย่างเต็มเปี่ยม Revelio. ฮัลโหลมีผ่านค่ายแป๊บหนึ่งไอ้ตัวนี้ค่อยมาฟาร์มเล่นๆเอาแผนที่มาอันนี้เพื่อนโทษทีพอดีมีปัญหากับปุ่มเล็กน้อย โอเคได้แล้วกลับมาปกติแล้วปกติแล้วคาถาที่คุณดิพอลส์เฮ้ยแกจะหันมาทำไมลูกThis could prove dangerous if I'm not careful. มันบั๊กใช่ไหมพอเถอะเอาไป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 ปล่อยคนบั๊กไปมาดิไอหมาน้อยเรียบร้อยไปหาป๊อปปี้กันต่อป๊อปปี้เธอรู้ไหมเธอฉันเจอของบั๊ก How did I get mixed up in this? Doing Rookwood's work for him. มันตัวใหญ่หรือตัวเล็กวะเอามานี่ซิโออะไรตัวโมเมนตัมเริ่มช่วงต้นคลิปที่ฉันบอกเรื่องช่วงกลางต้นคลิปที่ฉันบอกว่าฉันเสียใจกับการใช้มันแล้วกันนะ มันก็แค่เฟกอะค่ะแต่คำสาปนี่มันดีจริงๆชีวิตต้องการคำสาปเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยฉันบ่นทุกคลิปเลยนะเรื่องแบบเดินทางไกลแล้วที่จริงมันมีวิธีเดินทางที่ใกล้กว่านั้นแต่ไม่ทำเมื่อไหร่จะถึงนะเดินจะถึงหรือยังดูไม่มีสมาธิในการที่จะพูดอะไรด้วยเพราะดื่มน้ำยาเป็นสมาธิไหมป๊อปปี้มาถึงแล้วจ้า Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. เธอสบายดี Highwing's fine.
I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poachers' best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. ความปลอดภัยห่วงมาถ้าเธอมีโอกาสได้เจอคุณยายฉันจำไว้เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ความรักของเธอจะหายห่วงเราจะซ่าเก็บความลับความซ่าของเราไปด้วยกันฮะรู้เลยว่ากูแก่ Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? โอเคไปกันเถอะป๊อปปี้ This way แต่ทำไมฉันเป็นคนนำทางล่ะไปข้างหน้าแล้วไปเจอกับเซนทอร์ป๊อปปี้ขึ้นได้ไหม A centaur. Tread carefully. ข้าส An นิทกันดีค่ะ entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. ได้เลยค่ะอยากต่อยกับพวกมันเธอเลยค่ะ หนูไม่ขวางค่ะแต่อย่ามาต่อยหนูก็พอ Certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. อ๋อคางคก That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. อังกฤษจ๋ามากวูเธอ This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. เฮ้ย Rebellion. กูไม่ได้อยากไล่คางคกมาตอนนี้ Why wouldn't they take their cages with them when they left? จุดไฟแป๊บ Still smoking. They can't have been gone long. เขาไม่ได้จุดไฟหรออ่ะต้องไปเก็บข้างนอกแล้วก็อันนี้หนังสัตว์ Pelts. Poor beasts. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. โธ่หนังสัตว์ไม่นะถ้าในชีวิตจริงก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะหนังสัตว์ส่วนใหญ่ไม่มาจากสัตว์เพาะเลี้ยงซึ่งเอาจริงนะสัตว์บางชนิดมันก็อาจจะดูยังน่าสงสารอยู่แต่สัตว์บางชนิดอย่างเช่นหนังวัวไม่ต้องห่วงหรอกคือปกติก็แทบจะไม่มีคนกินหนังมันอยู่แล้วดังนั้นเขาก็เลยเอาไปทำเป็นเครื่องหนังดีแล้วอย่างน้อยก็ได้ใช้ประโยชน์ครบส่วนเขาไม่ได้ไปล่าวัวมาเพื่อมาทำหนังก็อินวัวที่จะเชือดเอาไปกินนั่นแหละเอามาทำหนัง มีน้อยคนที่เขาจะกินหนังวัวเพราะเหนียวมากกว่าจะต้มเปื่อย
Anything interesting? มีเพื่อนคุยกับป๊อปปี้ Poachers were here, all sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. ฆ่าเขาแล้วเพื่อให้เป็นอาหารก็ต้องใช้ของเขาให้ทุกอย่างให้คุ้มค่า How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? จะเดินช้าไปไหนเนี่ย Let's ป๊อป take ปี้ a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. ป๊อปปี้หล่อนเดินช้า Nothing to poach in Arranger except spiders. Someone's going to regret trespassing. ต้องไปดับของหนึ่งเหรอ ไม่เห็นฉัน ไอ้นี่ถั่วอยู่เอาเรื่อง Avelia. เอาไปทางไหนได้วะ เพื่อชัดเจน Hey, look, it's Tellus. เก็บไปได้น้ำยาเต็ม He's like, do you really think you can ก็ให้ตายเถอะคุณตาย Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Revelio. ให้ตายเถอะ ไประเบิดสะพานซะกัน Confringo. แป๊บนึงนะขอรีแปร์โลก่อน Reparo. แต่สัตว์อะไรแต่สัตว์ Revelio. สำหรับสัตว์อื่นๆเราว่าไม่ควรนะหนังวัวเราสำรวจอีเคเราสำหรับเนี่ยกินเนื้อเพิ่มนะเฮ้ยเนื้อมันอร่อยนะเนื้อมันอร่อยนะเลือกส่วนดีๆเพราะไม่มีแต่เนื้อจริงๆอะไม่เหนียวไม่ลุยแบบไก่แล้วก็ไม่เหนียวแบบหมูแต่หลายคนมักจะติดภาพหน้าตาจระเข้มั้งไม่รู้แต่เรากินได้ก็เราก็เลยรู้สึกว่าก็ปกตินี่เอาล่ะพูดเรื่องของกินเลยใช้ความคุ้มค่าของสัตว์ไปอู้ว้าวดูมีสาระและนอกเรื่องไปดีกว่าก็เรื่องมันก็คงเกี่ยวกันแล้วเนอะเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับสัตว์ประสัตว์อ่ะไปต่อเข้า What in Merlin's name? Are those dragons? ลาดประลองชนมังกร It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. The name makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. That's it. That is the word. Revelio. มีเวลสีเขียวธรรมดาแล้วมีเวลสีเขียวแล้วก็ Don't know what Victor was thinking. Tellus. หางหนามฮังการีหางหนามมาเอา2มังกรนี้มาชนกัน
อีวิลตายชัวร์ถ้ามันแข่งจบมึงเฟลไม่ได้ Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Nah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last one... They have an intruder. เข้ามาจบแบบเงียบๆลาก่อนไม่ต้องรอบทสนทนามาเสร็จหรอกค้นหีบเก็บของหมดยังหมดหรือยังหมดยังบ้างเสียงดังๆไม่ต้องห่วงเพราะไอเสียงมังกรแม่งดังกว่าเราเยอะเลยDid you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? ไม่เห็นจริงดิ They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? เอาเลยครับป๊อปปี้เราจะไปฆ่ามันไม่ใช่เราจะไปช่วยมังกรป๊อปปี้มาเร็วป๊อปปี้ Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. มันกินแอปเปิ้ลหน่อยไม่ได้หรอกวิกจะเก็บของไม่ได้กินแอปเปิ้ลเดินหนืดมาโอเคหมดแล้วเก็บหมดแล้วนะยังเรียบร้อยครบแล้วเงินพนันพวกแกฉันขอนะเจอละปลดล็อกแล้วหยิบไข่ออกมามือไม่ไหม้ได้ไงวะ All right, I have the egg. Ready. The elements of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. เดี๋ยวโซ่แกมาเหมือนกัน You're the one we're looking for, and you brought a friend. เอาไปอย่ามาขวางทางเรียบร้อยพร้อมยังDon't think you'll get it out of here. Squid, I'll find you. แข็งคู่ไปซะเอานี่ไปกินดิเพลโลเอสแบบมันนี่เรียบร้อย You're the one we're looking for, and you brought a friend. Stop right there. เคป้าไหมล่ะ I won't go down as easy. โอ้ยใจเย็นแป๊บหนึ่งโอ้ย Oh, I'm gonna enjoy this. โอ้ยแป๊บ
หนึ่งนะไม่ใช่แกอยู่ไหนเนี่ยขอโทษเผื่อใช้ไปแล้วเอาไปแดกเอาไปให้หมดแป๊บนึงอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ้าวตัวไปแล้วบายบายเบสเสร็จเอาไปฉันขอใช้ก่อนเอาบอมบาด้าไปด้วยเรียบร้อย We don't have time. We need to free her now before more show up. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Oh. ดูโง่ได้ที่ไม่หนีนับร้อยเขาแดกแล้วก็เทสที่จะใช้คาถาเกาะคุ้มกันไม่กูยิงอย่างเดียวแล้วก็เละจุดป๊อปปี้อย่าเพิ่งอึ้งป๊อปปี้มันจะแดกหมดแล้วป๊อปปี้ลาก่อนค่ะแม่มังกรเดี๋ยวไข่ไปคืนให้นะคะ This way. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. เราจะที่กันเถอะค่ะ We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. ไปเถอะป๊อปปี้กลับกันเราจะกลับไปเอาจริงนะช่วยสู้คางคกหน่อยไม่ได้เหรอดูดีมันอยู่ในนั้น2 ตัว Revelio. เมื่อกี้เราบักเราต้องเล่นถึง3 รอบ It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. ขอบคุณค่ะดาวคางคกน้อยบายบายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อก่อนดีเนาะสำหรับภารกิจต่อไปคือการบ้านกับอาจารย์วิสลีย์แล้วก็ภารกิจเสริมส่วนภารกิจหลักมันยังไม่โหลด เก็บหนังสือแนะนำจากพื้นที่จากหนังสือแปลงร่างการในห้องสมุดโอเคไปเก็บหนังสือในห้องสมุดก่อนแล้วเราจะค่อยเควสหลักจะขึ้นยังวาร์ป10 ค่ะวาร์ปไม่ใช่ห้องมีฮอกวอตส์ห้องสมุดอยู่นี่
อันไหนคือของห้องสมุดอาจจะละ Perhaps the book Professor Weasley wants me to get is upstairs. น่ากว่ามันจะขึ้น Revelio. เก็บอยู่ด้านนู้นลูกโลกในลูกมังกรไหนอย่าบอกนะต้องไปตอบคำถามอีหนูนั่นน่ะ That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. ใช่เลยต้องมาตอบคำถามเพื่อนบ้านเลวินคอร์ด้วยกันเองฮัลโหล Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. โอเคก็น่าสนุกดีเราเป็นเด็กบ้านพวกเขาเหมือนกันเนาะ Splendid! Just a few Bang. questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? จากสนิทเจ็ดสีทองนกงูอันนั้นมันออกกามี่ ก่อนที่ลูกสนิทจะถูกสีทองจะถูกประดิษฐ์ขึ้นสัตว์วิเศษชนิดใดที่ถูกนำมาใช้ในการแข่งขันควิดดิชงกงูออกกามี่แล้วก็มีการันตี้แล้วก็สติกเกอร์สีทองคืออะไรอะของกินเหรอ The Golden Snidget. Correct! The Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? ฟิลิสซิฟิลิสหรือเปล่า ฟิลิซิสออโตซีแล้วก็น้ำยาพิไทยซูซ่าน้ำยาใดที่เรียกว่าน้ำยานำโชคฟิลิซิสรู้สึกถ้าอยู่ใน Xbox หรืออะไรวะมันจะมีใช้อะแต่ไม่รู้มีดิสยังไง Felix Felicis. Well done! Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? นิทานเรื่องสามพี่น้องเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์อันวิเศษอันใดฮอคราสไม่เกี่ยวเลยเครื่องรางยมทูตใช่อีนั่นแหละเครื่องรางของผู้ก่อตั้งไม่เกี่ยว The Deathly Hallows. Correct! According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? วัจจุใหญ่สุดคือคัฟเฟิล The Quaffle. That's right! When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. ได้ค่ะได้แต่ก็จะแปลกๆกันนะ ใครเคยดูในภาค 2 เปลี่ยนสายพันธุ์ False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. ค่ะเอาไว้ก่อนนะ I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ค่ะหนูพร้อมสำหรับเรียนคาถาแปลงร่างแล้วค่ะ
จะเปลี่ยนแก้วน้ำเปลี่ยนหนูเป็นแก้วน้ำไหมคะ ไอโคตรกระลึกโคตรแล้วลืมแป๊บหนึ่งอันนี้เปิดหีบตรงนี้เปิดไปยังเปิดไปแล้วโอเคเราไปเรียนคาถาแปลงร่างกันดีกว่าอาจารย์คะมีคาถาเปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้าเพิ่มไหมครับรู้สึกแฟชั่นที่มีไม่อยากลงมอสนะคะไปเข้าเรียนก่อนจะจากกันปรับเวลาก่อนรออยู่ในนี้ยันเช้ายันว่างค่ะยันว่างมันว่างยังวะยังไม่ว่างว่างแล้ว My mother would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. คำบรรยายกับภาพมันไม่ตรงกันเลยค่ะ Beautiful. Goodness. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. มันก็ไม่ได้แยกง่ายนะคะอาจารย์ Y เอาใหม่ Y A X เย้ไม่รู้กลายยังไง ผีเสื้อเต็มห้องเลยค่ะ Beautifully done. ใครแพ้ผงมัน 3 broomsticks. It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. ใครแพ้ผงมันจามทั้งวันแน่ๆอาจารย์คะ You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. ถึงจะใช้เวลาทำการบ้านไปเยอะก็เถอะค่ะประชดค่ะ I'm glad to hear it. I'm not certain I needed all the extra assignments. And I'm certain you would not have been as successful without them. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you were able to grow a venomous tentacula. Growing such a magical plant is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig? ก็ที่เธอไปคุยกับคุณโอลิแวนเดอร์เพิ่มเติมหลังจากที่เธอได้ไมค์เคสิตก็ถึงเวลาบอกอาจารย์แล้วค่ะ Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available.
ทำไมตอบแล้วมันแปลทำไมตอบแล้วกลายเป็นคนโกหกไปเลยวะเฮ้ยแป๊บนึงนะอะไรวะหาก่อนอ๋อ Since our visit to something dawned on me about the trip near the oak, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find goblin mines south of Hogwarts. Meet me there. Bring someone who speaks gobbledygook. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. ได้เวลาฟังอามิดใช้ภาษากอบปดิคุกเรามาดูกันนะเควสต่อไปของเซบาสเตียนอยู่ไหนนะมีเซบาสเตียนอินโอเวอร์ลุกเอาพวกกันนี้กันด้วยกันวิชาพยากรณ์ศาสตร์โอเคประมาณนี้ซึ่งถ้าวิชาพยากรณ์ศาสตร์ก็ต้องไปฝั่งนู้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราต้องขอตัวลากันไปก่อนกับ EP นี้หาพื้นที่เหมาะๆในการปิดที่แล้วกันเพราะเดี๋ยวก็ต้องเดินขึ้นไปบนนู้นเนี่ยเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยปิดเอาล่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไอพีฟแกเล่นพิเรนอะไรเอกตัวลาไปก่อน adios